mukungu nekire chikazi bakeredi nakora china manyome to mukungu urwete university akara tirere dinacha nanya ko tiberaga yarabe kana umuziki nyakuigwa wa Ninyenjalega jaminde kamba kutonganya amule kamba kutonganya mule kamba kutonganya Jalega jamwana robo jende jalega jamwana ya akajo muruja kamba kondama muruja kamba kondama mukufu tugangende munyole tara ruganda so Setini koko kwani ndote nega sie government yokende toko ega sie government yokor kurat kana rake kaya radio ni ngoko gorretere ne mumuro minto ya mbona na nyomo mukungu urwete university nakojia nende ya nende kwa kwa miaka yao nende mna kwa kwatie mukungu wato bongo aba enyo muntu wato bongo bari be university gobono kwaro chete ya protechniki mu wato bongo bake kwaro che balimbu bate bachieti university mbona yo no kwara tete tamtamo ga korrete nini kirasa yapo nongo tebi jare siri nero nta tengo tebi gasinare kanyagwa koromo ko ye government ijumotali go chiguakani nangora bikoroto ebikoroto wabiko tonda malende ya amaya tonda amaya ningi tonda amaya umushaka tokena sora tonda amaya ningi mogo bunyanta mwana muke tinko muimo kinama guranga manyabuari ata ucha kuwani bakava ibori no bebe tongete na man aya so kora na ya wake ko biego ko ira isenjoka ya lero je gotiga ya ego kwa kama ko ya kisa no mbuete ya uratiga otetigo ndufara tata umja moyo otetigo ndufara na Diego senko tigero moira mumenye nere abe mwana ogesengencho turi konyora bana no moire mo bamu omwe mo wasbi otigaro bwana umuntu omworo otebereta ama obworo vuka na icho taragaje igango tebi choteli lazima yagaju emete nero na beka matali nkwenda mbeke mbolea safi arafu nyumba yani nere moinali teri atineri tombe no ego tiaro njo tariko sibe gotiaro tingo sibi sengencho teni yungo sibolero mosi diegoti nteni ane nkwenda nyoreki amaliga yeke moni ngorute korte byo magamge kwaruste ebimbiri na tu emiakeli nkwenda na atero bolimo ase ko kento kyo morante yati lero ngaito kumera negendo kirya yare to kale muamunyunku maate lero njengo zigozomba chiba maate egendo munyore emwacha mwansarie kasi ya egento ngero umuro mintagonte umuchamoyo sengencho umulienke lakini miaka bwate mfoti onye kibwate 72 sai ya tonya ko ya nane senya chonyo testiu sai koko finish ya nene tonda chira ready Vane redio ya inge igoma no mumuro minto amazikanire gente aro aina ya tabati maskan kolega asiao nendo matoli gwakani nende binde ibati ko takasi kwa fichana umanyo mulite nando tari kichana aye abana pale nkobwa chicheire nkobwa te muwao gosencheni gosenchopu gosenchemusi gosenchozibini gosenchosefu goseningi okwate chichei gosen50 Wate chido sekanyanka goseniki ngoro nyore redio gora masas ngoro nyore ngora sombora maji nende liswali ronte tenko bori musho liswali ronte tenko bori taibo lisali nene gweta sanko magete yo moizigete nanko somba chiba onkali nkaigwa enyage ninyale museroli ejage teko yako musaroli nakwira ndo ko ngakira kimbwate miaka 72 tubwate na masikani obwono egento kyagala na gwaka obwato obworo bonge inu bono mbali tuwa kineti toko batebi ngainu muabigita machani litukugita serongoli mori go twamini aye nene tukote tiko obworo agacha mogo chagoku motoretera bosuku atire ivana toko batindekera nje nako tetiga mu muro minto kuru miakeri eli yabo yinko nyoma vera moya bwate chikona 15 divided by 3 ni renga Sabu yaro to mighty 5 chikona 5
chikona 5 onye poma eto bona chikona echo 5 niga inyumba erote lazima ngagache inyumba yane neba na kinyetige arafu ngoku lazima mongorere sanduku mogoja kurusia mabati ali mbegete nyumba mombe kache nyumba bachitali konke suti mombe kera omotaro mali ego tiane mogoja kombekira amaru yana mombe kera nestiu sendita sama kuruse esingochi tochiko sangiria na ba minto bali banyorire ase goyo minto onye nese giota